Usapho lukaTeslin Lucas obeneminyaka 8 luthi kusenzima ukwamkela ukusweleka kwakhe ngequbuliso. Usapho lwakhe lumchaze njengentombazane edlamkileyo ebinekamva eliqaqambileyo phambi kwakhe. A very beautiful child. She was loud and busy. We have to watch her all the time. Ummelwane uchaze iinkcukacha ngombono ombi abantwana abahlangabezwa nguwo ekubhaqeni kwabo umzimba kaTeslin. Abantwana ababini bebedlala apho. Bebedlala nje abantwana babona unodoli bona. Otshileyo babize umama. Ayeke umama ojonga. Awufumanise into yoba umama ngumntu moslo ulele apha kule ndlu. Otshileyo. Utshile apha ebusweni. Unehlanza esigobileyo. Oku kuthumela umothuko kuluntu lwase-E-Walmer oluza kubamba umthandazo kude kufuphi nendlu apho umzimba wale ntombazana eselula ufunyenwe khona ngomso. Iyaxhalabisa kakhulu ngoba ke yinene nenyasi into yokokuba i-police station yona okanye i-satellite kumele kube khona within the community. Ukusuka apha ukuya kwa-9th Avenue kungumgama omkhulu kwaye naxa kusenzeka other types of crime like your domestic ones, i-victim akho lula ukuwela izitrato ukuya kwa-9th Avenue. Amapolisa athaphanda icala lokubulala kwaye abongoza uluntu ukuba luze ngaphambili naluphi na ulwazi olungakhokheleli ekubanjweni kwabarhanelwa. Kwiindaba zethu kuChannel 163, ndinguSipho Sethu Boyi, ndiseGqeberha.